eru svona 10 mínútur eða fara klóstið eða eitthvað. gerast. Það er samt kóður á þessu spil. Q610.
að sjálfsögðu þá sinkar öllum smátíma, en þið verðum að vera fljótar að spila og það er búlað eftir 45 pílur. Þannig að 15 umferðir. Þið sjáið það í miðjunni á skorinu. Já, það er í miðjunni stendur hvað er margar umferðir. Við erum bara að bíða til, þeir eru að laga þetta í starfsmanni. Ok. Já, þú hefur ekki með það. Ég verð að reyna. Ég hef útsending í byrjun. Mér sýnist það. Ég ætla að kveikja hérna bara á Facebook á til að vissum ég sé var stúpur að. Já. Og þú? Já, ég er eitthvað hérna stúpast.
Jæja, við ætlum að byrja fyrstu leikina. Ef að kerfið væri að virka eðlilega, þá væri listi yfir alla leikina á spjöldum. Það er ekki að poppa upp hjá okkur núna. Við erum að vinna í þessu, en við getum byrjað með því að skrá inn fyrstu leikina bara handvirkt. Þannig að ef ég fæ þá sem að skrifa fyrsta leikinn, til þess að bara fara að spjaldtölunni, og við förum í gegnum hvernig við skráum fyrstu leikina í gang. Þannig að ég gef ykkur núna áslutir sem að skrifa, ef þið farið bara upp að spjaldtölunni, við skulum fara í gegnum það saman. Þá skrifar hana og þið sem eiga fyrsta leik. Hvar sér þetta borðið? Það er borðið. Fyrir leikurinn yfirleitt á... Ef það er svart á spjaldtölunni, þá er nú að tvísnella einhvers staðar á skjáinn. Nei, bara á skjáinn. Og svæpa síðan upp. Og ef það stendur home away, þá íttu bara á skjáinn. Þannig. Það er gulur takki sem heitir Create an Event Months. Allir er búin að líta á hann. Síðan veljiði grænan takka sem heitir þá Men's 501 Round Robin. Og síðan er takki sem er Standard Months, græntakki. No. Og 501 rauður takki. 20. Þá veljið spilarana sem eiga að keppa. Fyrrnefndur er vinstra megin, seinni keppandinn er hægra megin. Þið getið ítt á bókstafina. Þannig að... Það er raðað eftir eftirnafni. Stefán Varsnar og Alexander. Okay. Ef þið sjáum ekki nöfnin, þá er það með græntakki sem stendur Select First Players. name is starting pool. Yep. And now what? No, just wait for Daniel. Yeah. And after that? No, then just choose which one. Yeah, This okay. one, then just press the name. Yep. For Daniel. Matti, Þorvaldsson, hvað bókstafið það? Það er ekki til... P. Hvað P? Þorvaldsson. Neðstur í A. Getur þið ekki skrolla? Á miðjunni, já. Taka hinn út. Já. Ef þið íttu á nöfnum og skrollið, já. Ok. Kortastað, græni tekjum? Nei. Kortastað. Og besta tegum, það er continue. Þetta sem við erum til að 6 bílur. Sem búla. Þú byrjar að búla. Já.
Play more. Yeah, we have Yeah, okay. no internet. This game. Now we have this one, yeah. Det kommer. Ja. Nej, inte. Du kanske halta sådana här med. Hvað borðir við? Erum við á þessu hérna? Andri. Í Andri. Hvernig hallin byrjun? Það svo sem við efra nafnir á. Matti, geturðu læra dagins? Bara kannski örlítið hálf. Það sást ekkert hérna áðan niðri spilaði. Það voru skjáð. Í leiknum hefur ekki labbað frá skrifaður með einhver. Jú, reyna það bara. Svo þurfum ekki að henda fyrir hinn. Hvor er fyrrnefndur? Ég er
Questa tribuna.
Já. Það búið að gera það, já. Út að reykja Alexander. Skal ég vera fór kannski að síkvöldu? Ready?
Byggja þessa þrjá svo búlið þið bara.
eða ekki? Shit. Fer allt í gólfið? Margar hæðir? Ég get aðeins bara verið með 2 pílur. Já, það er grunn.
14, 33. Ekkert að gerast. 58 eftir, já. Þetta er vitlaust á honum. Setja nýja ekki? Jú.
Það var þessu spjaldi kannski. Andri. Já. Finn Þórsson. Bóknir. Bók. Já. Það kom upp, já. En við bara byrjaðir? Það segir enda þú. Það sé ég. Það er það. Svona, já. Nei, vá. Já. Heyrðu, það er nú ekki oft sem að menn vinna að halla á búllinu. Heldur að ég sé næra það? Þarf ég að teka á því? Þú ræður þessu bara. Ég ræði þessu. Þú ræður þessu. Nú ætlum ég bara að fara með málstökkinu á þetta. Ég ætlaði bara að gefa þér þetta mér sér. Þú ert næra það, sínst það. Stráðan þið kastið bara aftur. Já, ok. Halli kastar á undan. Þetta var alveg jafnt. Það var svona áðan. Kaffið byrjar.
23. Já. Já. og tveir. 124. 124.
81. Fjörutíu. Já. Takk sem leis. Ég kann ekkert á það. Kemur bara Já, já. Ég skilaði niður þannig. Það var ég að reyna. Varstu að ná henni niður? Já. Er þetta ekki bara flott að vera í kringu 70? Þetta var 20. Það er ekki? Já. Það var 26. Þessi leikur og markið verða hýja. Nei, þetta er bara, það er búið að setja niður þarna.
núna? Er ég á undan nefndur? Já. Erum við að spila? En veit ekki taka þá? Eða 6? Þrjár viðbót eða við? Og svo erum við bara á sig, ekki? Þorgeir Búlland. Hérna, þetta er fyrsta skipt. Ég er búinn að húla hér. Okay. Stefán, þú byrjar að búlla. 6 mínútur. Já. Það er eitthvað illa við mig, eða? Jesús minn. Kannski að vilja hafa þið alltaf hérna, en alltaf eru þið búli bara. Það verður ekki alltaf. Stefán byrjar að búlla. Andri byrjar. Gangi ykkur vel. Takk. 45. Hundrað 25.
Andri á 120. Áttatíu. Afsakið. Sextíu og fimm. Andri út 40. Leggur fyrir Andra. Stefán, þú byrjar. 28. Þrjátíu og níu. Tuttugu og einn. Fjörutíu og tveir. Einfalt. Einfaldur. Jæja. 45. Sjötíu og sex. Fimmtíu og fjórir. Þrettán. 37 humir á. Kannski 318. Það var einn í... Ah, Það ekki? nei. Allir á. Allavega það er hægt að bakka með. Ég sá 318. Ég er bara að rengja það á eftir. 26. Tuttugu og einn.
drömmen. Jag vill bara till áfóru borðinu. Viljið setja föðurinn eða? Já. 47. Andri átt 80. Stefán átt 92. Andri átt 52. Já. 14 eftir. 63 Stefán. Andri átt 14. Ekkert skor. Leggur. Andri byrjar. Sjötíu. Ready? Yeah.
35. Sjöttionio. Andra 104. Ja. 138. 40. Ekki? Já. Er það hérna? Jú. Bíddu, 18, 14. 32, 35, já. Já. Leggur. Hundrað 35. Doppelt. 10, 19. 49. Já, fyrirgefð.
góð. Fimmtíu og átta. Andlát 150. Þetta 5? Já. Já. Oh my god.
1926. Grínast maður. Hvað er 30 og... Já, nei, hann er 8 gerðir, 7, 9 gerðir, þú var 36. Leggur og leikur. Það er skrið. Góður. Takk aðeins það fyrir að skrifa þau. Bara sjálfsagt. Það átti ekki að vera skemmtilega. Nei, ég get ekki standa.
Fyrstu 3 af 6 æfingartímum. Já. Það er búið með mínus bara. Andri byrjar að hóla. Það er grænt, þú taka píluna. Taka hana. Það úti, Andri byrjar.
71. Andri byrjar. Nei, ja, 9-18.
71. After? No. Ni helt jäkla bara spela. Oh, yeah, I think
mínútur korterinn inn, þetta er bara þegar við
Thomas? Ja. Sånn er det. Well done, sir. Thank you. Gud, det får ett också. Ding, ding, ding. Ég held að vera það setja snöfn fyrir náttúrulega. Ja, best wel. En dan lekker. Wat kan je? Við ætlum að skrifa fyrir okkur. Já, fara 2 leikir í gang núna. Hvað erum við að tala um? Erum við hér eða þarna? Till er jag. Hvor er nefndur? Taka 6 pillur núna og skóla. Det är bara efter det. Nej, eller Alexander Knight.
20 eftir. Já, byrja næsta. Stressa se va. Byrja þetta. Svo ráðan.
16 eftir. 11. 11. Og takk fyrir leikinn. Takk fyrir spilum. Gaman spila. Það fekk alltaf séns að vinna þetta.
það núna? Er búið að setja þetta upp fyrir okkur hérna? Já. Það er allt saman. Yep. Var hann finnandi? Sex bílar og svo út. Hann byrjaði að tala 6 bílar núna og svo skotum við á búlið. Ein píla bort. Nú, vittur það það? Já, þú ert það.
Karlsbad. Det var sprungið strax. Var ekki 20? Þetta er 20? Já.
Takk. Já, þú ert örugglega með annað takk. Það var bara einu. En bara einn leikur eftir. Síðasta leikurinn? Já. Ég fyrir þetta. Tilbúin, það er 6. Við vorum byrjaðir. Nei, takk fyrir svo. Þetta er bara 3. Halli búlar núna.
Good luck. Seven. 57 og 48. 48. 48. It's 105 score. 48. Yes. Yeah. Oh, no.
ég skrifa. Ja, ég var alltaf í öðru sæti nema ég myndi vinna. Nei, segja mér. Thank you. 884. 17 pillur, $17. $20. Ja, ja. Leave with it. Yeah, finished. This was there. Thank you. You make it through. What's tomorrow? I did it twice. They emailed me twice saying, yes, we've done it, and then no, we can't do it. It was because they couldn't do it because I'd already sent it. They didn't want to get time.
148. Fjörutíu og fimm, 145. Toppurinn eftir. Já, 36. Engin inni. Tuttugu sex eftir. Kom då. Doppel, var det ikke 5 og... Jo, 9. Hundra og 40.
Ábyrgðir.
lengur einn líka núna.
Ef við ekki leikir ekki réttur í tölunni, hann verður nota bara blaðið sem blöðun og Já. Fyrst í búluna. Við búluna fyrst. Það er það að gera það. Það er mjög spennandi. Einn person. Einn person. Já, ég það. Já. Það er no show. Hvað er það?
Well, hello and welcome to Live Darts Iceland. My name is Robbie Dove. It is my pleasure to be bringing you live darts from the Reykjavik International Games. I'm having a couple of technical lags, which is causing a couple of issues on my end. So give me about 2 minutes, I'll reconnect to a different network and hopefully be able to bring you live darting commentary. You can see there, though, is Vidar Vildi, Marcin and Ellert Heidar Vilhernsson. It's part of the Reykjavik International Games, a sporting festival in the capital of Iceland, Reykjavik. All sorts of sports happening this week, next week as well, but it is darts this week. That's what it's all about. Give us a few minutes and I'll be bringing you live commentary as and when I can. In the meantime, enjoy the arrows. Well, there we go then. A couple of technical bits and bobs, but it looks like it has been fixed. I can see you, you can hopefully hear me, and here we go. So Robbie Dove here, bringing you some live darts from the Reykjavik International Games. It's all first to 3, so Vidar Vildimarsson is pretty much there, just as I'm joining the commentary when he's 2-0 up. It's all round robin, so no knockouts at the moment. Lots and lots of groups, lots and lots of boards. If you want to follow all of the live action, you can do so over on Dart Connect, tv.dartconnect.com. Click events, click Reykjavik International Games. There's doubles, men's, women's as well, so all sorts going on. And it's in groups. I think we do 6 groups at a time, lots and lots of round robins. The knockout phase starts tomorrow, so there is going to be a men's champion, a women's champion, doubles champions as well. But we're here live bringing you some of the darting action from the men's side. Everything is first to 3. And just seeing if I can let you know what sort of games we can expect over the course of the afternoon on this live stream.
Well, guess what? My voice is back. All sorts of issues. We'll try a couple of times. If not, then you can have no commentary. It looks like Valdimarsson just blundered a few darts, ended up hitting that double 10. That would have taken the match. This is to save the match. No, no, no. So 3 more darts for Valdimarsson. To beat Wilhelmsson in the round robins. Not that high. That's more like it. Eventually he gets it. And he's thrown the last dart almost in anger and frustration, as if to say, he gets there in the end, only with a 47 match average. But, you know, they all count. Sometimes the ugly ones are the ones that are really, really important. It seems that when I'm not commentating, it's happening when I am commentating. There's no darts happening. So not quite sure on why, if it's the commentator's curse, as they say, or if it's just one of those things. Our first streamed match, Valdimarsson, well, our first commentated on match, shall I say, beat Wilhelmsson by straight legs, 3-zip. And up next, all being well, we should see Sigurjón Hauksson and Kamil Mokec. Hauksson has played on the stream numerous times before. I've heard of Kamil before. I don't know if I've commentated on him. I don't think I have. So it should be quite nice. If you're wondering what's going on, this is the Reykjavik International Games. It's like a sporting festival in Reykjavik. Players don't have to wear masks whilst they're playing, perhaps around and about. I don't know. I saw Matthew was wearing a mask earlier when he wasn't playing, when he was setting some things up. But we are in for some good entertaining darts, that is for sure. Well, feels as though I've had too much of a break, really, considering the technicals. But hey, I'll take another one whilst I'm here. When the action resumes, hopefully, so will I. See you in a tick.
My daughter. I don't have no. Yes, please.
byrja pullo. Byrja pullo. Okej, Erik byrja pullo. Tuo byrja pullo. Byrja vaan. Mullakin ruokaa. Here we go then, the second commentary match of the day. Wilhelmsen, who looks a little like Chris Dobie in my opinion. I might be totally way out. Let me know what you think in the chat. He is playing Runar Freyr Augustsson, two of which I have certainly heard of. In a very short format, first 2-3 legs, 5:01 straight in. Lots and lots of darts being played today. There's loads of boards all around. On Darknet, there's like 48. I don't know if there's actually 48 physical dartboards in the room. There might well be. It wouldn't surprise me. I'm sure one of the Icelanders will know the answer to that, preferably someone who's there. But yes, the Reykjavik annual games, it's a sports festival, if you like, every year in Reykjavik. People from all over the world come and play. Unfortunately, all over the world is not happening so much this year, just for obvious reasons. But I know there's a man from Poland playing, and I'm sure there's a few others as well in the dart side of things. But they do everything from swimming, so I'm sure there's athletics as well. Darts is a big one, and that's, of course, what we are bringing you here today. Nice steady darts there from Augustsson. 3 big 20s. Wilhelmsen would like to say that was nearly a double top then. I love it when you get an accidental tops going for treble 20. Well, they're nicely straightly thrown, aren't they? That was a shame with the last dart, but those first 2 darts, okay, way high, but nice and straight. And I do like those flights. Look a little bit Target-esque to me, the sort of flights to Target sell. I think I've got some like that somewhere. That's a good first dart. That's really, really nice. A ton would be good. And he gets 85. When you're on 3 as a rule, you would start downstairs to either get 133 or 171. But I don't really think he's worrying too much about that, just to try and get down to something. And there we go. After that first die, he'll be disappointed. Makes the 85 from Ehlers look quite good. Well, needs to be on a finish. And isn't that was due to an errant first dart, a little wayward in that single one. That was useful. That was a useful visit. It does put Runar on a finish, not the easiest of finishes. Wilhelmsen will be on one. That was unlucky going for the treble 19 there. To knock off the 7. Would have been 97 to leave 80. 80 is quite a nice one. So 2 difficult tasks. 134, 143. The same numbers. Oh, that wasn't what he wanted. No, no, no. Possibly 6 darts here from 134. I saw Rob Cross going 1-2-1 on the bullseye earlier today. We didn't see that on this stream, might I add. That was over at the Masters. Will we see a bullseye here? Possibly not. It wouldn't make sense, would it? Well, there we go. We're working out what he wants. So 64 left. And that leaves the bullseye. And that was a long way off the bullseye. Nearer the treble there, nearer the treble. But it's a good first die anyway. At least he had a dart. Double top, 1 dart in hand. Oh, and that was a little high. Competitive opening leg here in Reykjavik. As part of the Reykjavik International Games. Robbie Dove here. Well, that's 34 scored. 15 left. And that is too many. That was a mistake. Just needed a 17 to leave 16s. That's a good guy. That's a lovely first dart. Oh, just hit between the 2 and you're in. Always harder. Easier to say, harder to do. And let's see. This isn't guaranteed either. If he's not going to go the double this time. Nice and... There we go. Nice and big single. A little bit near the 2, but doesn't worry about that. Double 16, and double 16 is there. And eventually, Runar Augustsson does manage to break the throw. 1-0.
Helmston now in that treble. He'll want another. He'll really want another. The Chris Dobie lookalike loses his flight, gets a nice ton. He'll take that. I think it's the sole ton of the game so far. Short format here, first to 3. You can never get bored, can you? Certainly a very competitive first leg. Are we going to see a last leg decider? Early days yet. It's only 1-0, but 1-0 becomes 1-1. A couple of legs later, you could find yourself in a last leg shootout, which is what we like for entertainment value here at Live Darts Iceland. Whilst you're here, by the way, give us a follow on Facebook. We're on youtube.com/Live Darts Iceland. We're on Periscope. Periscope is shutting down in April. So make it your mission to get Periscope just to give us a follow. Don't worry about, we're probably not going to do any exclusive Periscope content, but all of our stuff does go out on Periscope. Give us a follow until it shuts down in April. Twitch, we like Twitch as well. It would be cool, wouldn't it, to do some exclusive Twitch content? I think we're in Live Darts Iceland or Live Dart Iceland. And we're on Twitter at Live Dart Iceland. Follow us on all the usual platforms if you enjoy the sort of content we're bringing you out today. This is what we like to do. Iceland is a hotbed of darts. There's so many players. Every single time I commentate, there's usually players I've never heard of. So lots and lots and lots of players. They reckon about 1,000 on the island, possibly even more. That's 1 in every 300 humans in that country. That was a lovely last dart. He's been good on those treble 19s as Augustin. 95 to score there. Neither on a finish, but that gets the leg a little closer. Wilhelmsen would love to break back here. Doesn't break back, and he finds himself in all sorts of trouble. Might I add, this is not knockout. This is round robin, so players are going to lose. Of course, they're going to win as well. And he's staying downstairs. It's fair enough. He's doing the old Razma, the Maros Razma, the man who has played on these streams before. As part of the BDC Nordic and Baltic. Maros Razma, I think he hit the most ever treble 19s in the World Championship match. His treble 20s weren't working for him. Switched to 19s and couldn't miss. Could not miss. So we could call him Augustin Razma, the Arvin Razma. That would be 2 surnames. Maybe that's not the best idea. That's a good dart. Can he follow it? Ish, 85. He'll take that any day of the week. He's my favourite old directory inquiries. Check out 118. Oh, that was, oh, what a great last dart. Their cover shooting's brilliant. I was preparing to say, oh, he's left himself on 113. Now there is pressure on the 118. Stay there. Lovely, lovely guides. Oh, and he couldn't find it. I'd stay there anyway. Okay, fair enough. It just looks so inviting that you're kind of guaranteeing yourself darts double 9, but no, I understand why you don't want to do that. Treble 13 or 17. 17 is kind of a popular route, but it means you don't really have to work out the maths. There you go. And now you do when you miss it. No idea what he scored there, but 45 is left. So plenty of choices, 7 or 3. 7 it is for double 16. And we've seen 2 double 16s so far not against the throw, sorry, 1 was against the throw. 1 was with the throw. 2-0 to Runar Augustsson. Brilliant stuff there. I'd say from the Icelander, but most are Icelandic here. We see someone dancing in the background. And Runar just finds himself 1 leg of darts away from winning this round robin match. Hit double 16 twice, 2 times of asking, both in pretty competent, confident style. Wilhelmsen needs to hold and break. If he's going to force a last leg decider. And with a last dart like that, it is possible. That was a good visit. Similarly matched, these two. He should just start on the treble 19s, you know. It's a very short format. So he won't learn any bad habits over a sort of best of 5. He's been pretty good downstairs, even if it's just hitting the singles. That's still all right. You know, at this, with these averages, hitting 3 singles would be good. Would be classified as good with these averages. That's not a criticism. That's just an analysis. Well, there you go. What a great switch. Realised that single 3 was
A little bit out of sorts. Switch hits the treble 20. Close leg once again. We've had 2 legs. They've all been close. We're in the 3rd leg. This one is close. I guess we're going to see 19s here somewhere. It might be with dart 3. Well, maybe not now. Not now after that single 5. Wilhelmsen then needs 233. He's going to have 6, 9, possibly 12 darts at it. Augustsson doesn't want to give him 6, 9 or 12 darts at it. Lovely adjustments. Well, dart 2 was great. 1 and 3 not so great. Can't see where that second one's in. Well, if that's 57, which I think it probably is. Oh, it wasn't 57. There we go then. Even still. Oh, this is great. 45 left. 5, 13. Nearly in the treble there, but doesn't matter. Double 16. It's the only double that's been hit so far, and he's in it. He is in. That is a 105 checkout for Elert Haidar Wilhelmsen. That was a brilliant checkout, right when his back was against the wall. He was the better of the 2 in that leg for sure, but it was a leg he desperately needed to hold. And from that moment, I said 6, 9 or 12. 9 was the answer, and that was really, really special. Brilliant 105. Even if he does go ahead and lose this game now, because he has to break, then holds. Which is a big ask on the best of days. And still look at that 105 saying, yeah, you won. You may have hit double 16s galore, but so did I. Double 16, the only double that's been hit 3 times. The only double that's been hit in this match. Twice by the man with 2 legs, once by the man with 1 leg. We've also had a double 17 hit as well, unintentionally. And a double 3 right on cue. It's like he can hear me. I guarantee you they can't hear me. It's not me like subliminally saying to them double 17, double 3, hit the wrong doubles. You know, it's not quite like that. But there we go. Wilhelmsen minimum just has to stay straight. And he has done, and he's done even better than that. I think that's in the treble. It is in the treble. Lovely, lovely ton. Looking to force a deciding leg. I was talking about a deciding leg after leg 1. Looking likely now, isn't it? They're hitting good darts when it matters, and that's the mark of a good darts player, isn't it? Obviously hitting the double. Oh, and he's done it again, 3rd dart in hand. Ton. He was ton 05. Well, ton 5, not ton 05. Ton 5 for the checkouts. And, oh, he's in it again. Is he going to get another ton? Oh, he's missed. He's disappointed with that one. That could have been 140. That could have been anything. But even still, after 9 darts to leave 135. Was it 9 darts or was it 12 darts? I don't know. If you want to know the answer to that question, Dart Connect. Have a look, go on to the events. You'll see the Reykjavik International Games. Augustin a long way back here. Well, 1-1 and a good, excuse me, good last start comparatively, in the fact that 1-1 tops, 42. But he's thrown this leg away really, not intentionally, but until that moment, then he kind of resigned to it. So he's just working out what he needs now. 72. So treble 16 I like here. Do whatever way he wants, really. Doesn't really matter, but 16s, at least, you know, gives yourself a chance. 64. So treble 16 again. Well, 50. I make that 54 left. I might be wrong if that was in the treble 8. There we go, it is 54. What was he going for? Treble 10? To leave 14? To leave 20? Oh, to leave 24. There you go, yeah. That's exactly what he was going for. And that's why he's throwing the darts and I'm not. Whatever way he wants to go. 14 usually. Well, 5 for tops now, or 13 for 16s. That'll do. That will do. Hasn't missed 16s yet. Has now. But he'll still be back for darts for 16. If he hits it, that'll be 4
legs one on double 16. I love it. I absolutely love it. That was a really good 95 to put pressure on. We saw Wilhelmsen get 105 in the last leg. Double 12. He tried to leave this a minute ago. Double 6. He's done well to go outside there. Once you're in, you don't want to be messing around on threes, then having to go one for the madhouse. No, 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 no. However, oh yes, he's not, is he? Well, he's not, because it's not going to be double 16. Unbelievable. Absolutely top class. You thought that 105 from Wilhelmsen was good. You thought it was? I did as well. But not with that brilliant match-winning 120 by Augustin. Absolutely fantastic. In a game that was, you know, great at times, it was the outshots and the big shots when it mattered that made that game. Absolutely brilliant stuff there from both players, might I add, but that 120 out was the icing on the cake. Possibly should have been a last leg decider. Wilhelmsen had a couple of darts that he seemed to miss. However, brilliant, brilliant work to take out the Shanghai to win 3-1 to Augustsson.
fagna. Það má gleðjast með það. Það er ekki alltaf sem þetta gerist. Kvöld einu síðri, sko. Og það er að vinna hérna líka, sko. Þetta er ekki því við færum fjóðbúr eftir því búið. Það er allir það líka. Hvert þú gaf mig? Jú, sorry.
alveg svolítið. Scared. Well, hello again from some live commentary here at Live Darts Iceland, and we are seeing Vidar Valdimarsson against Jesper Sand Paulsen. Jesper actually putting on a domestic, an online tournament, a league style tournament for Icelanders and non-Icelanders alike.
I thought I'd give it a go. Bit of fun, why not? It's 2 here first, 3 gold. Ska se vielä. Vilken spelare? Han vill spela.
Hvað er það? Alls og vill, þegar þið byrja bara. Klár? Já. Hann er alltaf að kvíla. Já, það er að spila. Það lendir bara þannig. Það var eitt sem datt út, þá þurfti að... Það sem er laus á að skrifa. Áttaveit.
trippul. Það var ekki bara 60. Já.
Oh!
við byrjum seint sko. Kamil, það er 5 mínútur. Átt að spila með mig. Já.
Hvað er með eftir? Röðin er ekki svo sama á blaðinu, ég farið eftir tölunni. Farið eftir tölunni. Þú lagst eftir sem að það byrja? Já, fyrir mig, ég bara rugga. Þá finnir þið það bara Græn. Það er mikið rautt.
structure. Syre. Det er jo syre. Det er syre.
aftan eftir.
Ekki glemur þú að spila eða spila? Spila eða spila? Búið að setja þér. Þú má setja alltaf strax að þetta er búið. Og þetta er ekki neða dröflingur. Það er eitthvað sem er á þetta 10 þetta. En ég stjórnum svo heima sko, þannig að það sé ég með mótur okkar. Já, það. Ég var að fá maður. Ég er sé eftir mótur með okkur. Ég vissi að ég var ekki með séns á þjóðanum og þá ég var stressaður og þá ég var að spila mitt spil. Það er ekki svona upp. Það kastar alltaf op. Standi kjörn og kastar. Ekki. Hvað eru þið komin í land? Við erum 2,5 og það er Sjónni sem er að tefja. Af hverju erum við að tefja? Það er komið fram yfir tíman. Já, ok. Það er ekki 5 mínútur fyrir leika, það er klukkan sem skiptir máli og það er mótskrifa klukkan sem skiptir máli. Og þið á eftir á henni, sem þýðir það að þið verður bara að klippa þess af.
kona eftir leikinn. Það er þessi. Skrifa ég hinn leikinn. Þetta var hörkur leikur. Mark Kamil svona. Ekki hérna? Hver er fyrst á blaðinu? Rúnar. Viltu vita upp Kamil? Strákað Rúnar fyrst á blaðinu þegar hann byrjaði að bólusetja í tilbúin. Ja, ekki strax. Tapu út af Rúnar. Já. Skildi ekki hvernig ég gat þar í öðru sæti, þetta er búin að tapa. Hvað ertu með 2-2? Já. Ég er með 2-2, hann er með 2-2. Nei, þú ert bara búin að vera með. Sjonni er með 2 núna. Hver? Sjonni er örugglega með... Sigurjón. Vann hann þig? Nei, ég vann hann fyrir hann er 2-2 líka. Smáka því, já, ég er með 2-2. 2-2 allir getur þetta út. Þannig ég vandi Sjonna er örugglega bara að standa lengur. Hvert fyrir það, sorry, ég var ekki. Kamil. Þetta er takk. Já, ég spila nú. Úrslita leikurinn fyrir þau. Þú komast upp. Já, ok. Það er bara að fylgjast með þér. Nei, ég er með 2-2. Þú er með 2-2. Hann er með 2-2. Ef hann vinnur þá er hann með 2-3. Þannig að það tapar okkur með 2-3 með því að... Já, ok. Þessi 2 leggir. Já, ok. Já, ég byrja að bóla. Nei, nei. Ég heiti Greppbúl. Já, ok. Ég byrja bara. Já, ok. Já, sem þetta. Þetta er bara að byrja þetta.
7. Akkur var ég ekki búinn að gera þetta bara áður.
50 eftir. 50. Shot. Matti. Veistu hvað maður gera? Já. Já, ok. Veistu hvernig United við Arsenal fórum? Það var 0-0 í hálfleik.
you very much. Þessi komið. Það er komið næstu leikur. Já. Og þú mátt kalla það uppáhaldsstara. Já. Ég gerði þetta eitt þessu dag þegar þú varst að þægilega. Þú varst að. Hvaða leikur er að fara að byrja hérna? Á Jakob og Magnús Daði. Hérna. Er Magnús Daði ekki hérna? Ok, nei, býtu. Nei. Jakob og nei. Er þið að vera að spila? Nú er staðan fyrir törg. 180! Er þetta bara að setja það eitthvað? Við erum bara áður fyrir og tökum við 6 vikur. Ég hef gaman að það. Lekker? Nou spelen we niet naar Robin. Nee, ik heb het gedaan. Je moet het zijn. Ja. Með sögur, það er vel gert. Það bara að fara næstu leikur. Hvort er leikur? Já, takk fyrir það.
Hvernig skrá ég? Takk. Nei. Afsakaðu Kristi. Sjá hvað þetta gerir. Fyrirgeðu Kristi. Þetta er leiðið saman. Hvað sagði? Kristín var það. Það var bara hérna. Já, er þetta ekki tvisar 100 hérna bara? Þú byrjar á það ekki, er þetta ekki tvisar 100 hérna? Nei, 170, já, það er 70 hérna. Hæ? Þú ert byrjað ekki? Jú. Kostar 100 á það 70. Það veist þú ekki þessu. Var það ekki síðast að spila? Jú. Já, er það ekki? Já. Er það ekki?
bara tveimur riðlum. Hann er kannski bara tveimur riðlum. Ég veist að hann var í húsinu. Er það Kristinn Arnar og Jakob? Á ég 500 þegar ég var að spila? Já, spila. Þegar ég var að spila? Ekki? Nei, ég bara spila. Nei, hvernig erum við í tapað? Í alvörunni, eru við með fótum? Siggi var... Siggi? Ég veit okkar hann. Ég veit okkar Ekki stippi. Ég veit fá afrita þessari mynd. Bara ég var að skrifa hérna. Já, Gunnar og Ari þetta. Það sjá til hvort að þessi leikur verði jafn auðveldur og síðasti. Mjög ólíklegt þess að hinn mætti ekki. Hérna, ég var að taka rauðina í tölvunni. Þeir eru búin að hita upp, þá hóði ég bara yfir. Já, ok. Ég er alveg til. Ég er tilbúið sko. Taka það 6 bílar á. Hver er finnendur? Þú. Hvað gerir maður þetta í þessu eða online? Óli. Og hýttur á bæðina. Og þá, og 501. Ég að búla það. Já, byrjað þú að búla. Það er rautt búl.
Kristján Arnar byrjar. Gangi ykkur vel. Það er græn. 26. Ok. 45. 83. 45. 41. 70. 66. 45. 100. 45. 95. 140. 81. 30. Leggur, önnur píla. 47. 81. 45. 62. 7. 81. 85. 100. 85. 43. 60. 40. 55. 58. 43.
54, 55 og pluss 7, það eru 82. Nei, 62 fyrir ekki. Afsakandi. Leggur. 3 píla. Fyrtjufem. Sjö. Eh, 65. Fyrtjufem. 55. 60. 41. 26. 29. 100. 45. 45. 85. 26. 54. Nej. 60. 18. 60. 32. 26. 24. 38. 'Leggur. Ég held að ætla að stela þessu þarna. Já.
Takk sömuleiðis. Já, ég var ekki að fara fyrir ekki. Nei. Það var takk fyrir með sko, þannig að ég hefði við varum bara að þess að lappa til. Ég var að skrifa það. Ég var ekki með. Ég náttúrulega svona eins og ég er búinn að vera í þetta bak. Ég átti fyrsta leik góðan. Síðasta leik. Svo var restina minna.
Hvað er ég að fara að skrifa? Það er búið að setja upp? Nei. Nei, þetta er síðasti. Hvernig þú heitir? Ari. Ari. Ari og Kristinn Arnar. Sjónmæstur, ef hann kallar það. Þið áttum búin að vita þessi. Herman Jakob. Ég er bara tilbúið að taka þér 6. Nei. Hvernig þú kýrt? Arnar byrjar. Þú kallar það. Ég kallar það. Gangi ykkur út, drengir. Simón.
55. Tuttugu-fjórir. 60. 29. Ég tók þess 85, hann tók þess 100. 100. 26. 85. 22. 85. 59. 27. Þetta er skorið mín fyrir. 83. 49. 43. 45. 26. 32. 10. 33. Ekkert skor. Ekki taka út fyrir ég er búinn að taka. Tveir. Þú veist það skil ég á ekki bara undan. Byrjaði ekki. Þú vil að skipta máli? Það er bara eftir að gera miss núna á 8 komin í. 57. Það er alveg svona það. Þú veit miss. Það er ekki máli. Ég er ekki bara... Heitir þið bara eitt miss á... Sprengi. Og inn í kassa. Það er að gera. Ég er að gera. Það gerir bara það er mikið nýtt. Það er alltaf þú satt. Ég er satt. Ég er ekki bara því. Nei, let's go. Þú er satt. Það er satt. Tveir. Ekkert skor.
24. Ekkert skor. Sprungið. Sprungið. Síðasta kast. Sprengtur sko, svona ákveðið. Sprungið. 2-16. Það var að búl. Búl, núna. Nei. Hvað er að gera? Nær, já. Tuttugu. 60. Tuttugu og átta. Fjörutíu og fjórir. 99. Fjör. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og einn. Hundrað og átján. Hundrað og fjörutíu. Fjörutíu og níu. Hundrað og fjörutíu. Þrjátíu og tveir. Þrjátíu og tveir. Sextíu og einn. Leggur þriðja píla.
68. 60. 45. 45. 85. 40. 60. Já, gera missið. Gera miss. 41. 60. 84. Nei, 64. 60. Nei. 45. 60. 28. 23. 95. 48. 'Það er sprengt. 42. 'Það er sprengt. 61. Þetta ekki að grínast í það. Það er sprungið. Nei, jú. Nei, miss. Það er sprungið. Jú, ég vissi. Það er bara stuðið sig. Það er gangi. 7. sprungið.
4. Sprungið. Ekkert skor. Það er sprungið. Þetta er síðasta fyrir búl. Ekkert skor. Ekki með ólík. Það er sprungið. Þá er búl. Arnar vinnur. Þetta var stórfyrirleik, taka leikinn. Þetta er lámar eins. Nei. Ég skrifa það ekki. Það eru allir æstir að skrifa hann leik svona, þú veit það ekki? Nei, ég skrifa bara hann leik. Mér er alveg sama sko. Þú ert yndir. Og það er sagt eitthvað? Ég ætla að hafa bjóra eitthvað sko. Já! Nei, ég skrifa bara. Ég er fljótt. Nei, ég skrifa það bara ekki mörg. Mér er alveg sama. Það er að gera réttu byrjirandi, það eru... Já. Veitu það er Jakob og Gunnar Jakob? Já. Svona, já, ég ekki skrifa? Já, óskum. Jú. Bara mér alveg saman. Ég sagði það, þetta er eftir að skrifa hann. Já, það var alltaf satt sem ég skrifa. Já, það var rétt. Ég finna að ef við horfum á spiluna sem við vorum að spila, það er þetta smá standina. Það er líka hjá okkur, sko. Þeir eru báðir svo spilaði skrifarar, sko. Ég er svo betur skrifar en hann. Hann er betur spilað og ég er betur skrifar. Já, hann er betur skrifar en þetta hér, sko. Æ,
ég bara klár þegar ég klári. Já, ég klár. Já. Þú mátt skrifa þetta þú vilt, sko. Bara game on. Ég það svona, ég er bara að rífa sem að skrifa. Þegar ég bara farið að gera eitthvað annað. Ég veit, skrifa þetta á mér, Óskar, og hann skrifar í honum. Nei, þetta er ekki með þið sitið fimm með mig. Á ég þá að byrja að bulla? Það ekki bara, ég bara beint bull. Hvað? Nei, það ég. Þetta er hvað? Já, það ekki það var. Ég að byrja. Þú byrja á mig. Þú byrja á mig. Þú veist, takk 6 eða þú vill. Nei. Ég er Búin að mér, það. Gunnar er nær. Gunnar byrjar. Hvað lifir þér? Gangi ykkur vel, drengir. Game on. Game on. Þú 28. 40. Fem. 25. 81. 29. Nu är det så. 48. 40. 40. Kjörtjöp. Toppaði. Kjörtjöp 5. Þetta. Sextjur. Eittundra og 40. Nítja og 5. Áttatíu og 5. Fimmtíu og 9. Þrjátíu og 7. Já. Tuttugu og 5. Hvað er það? 51 eftir? 51 eftir. Æj. 16 eftir? 56. Nei, ég gerir vitlaust. Ég heyri það. 56. Já. Þetta er 33. Leggur, fyrsta píla, Gunnar.
26. Eitt hundrað. 45. 45. 100. 100. 66. 55. 45. 221 eftir. Það er 80 komnir. Ég veit það. 81. 75. 60. 60 gauð. 68. 'Sprungið. Eins og meistar. 23. 50. 25 eftir. Það er ekki að þetta má upp í og rétti. Leggur, fyrsta píla, Gunnar. $100. 30. 83. Ja. 80. 60. 81. 39. 100. 100.
41. Hætt að tala, þetta er ég. I'm just scraping matter. 41. Nei, plata mig ekki þannig. 85. Ég er 98 ára. Ég var að segja það að ég var ekki að byrja fyrir rekord. Segðu. Tvist og sex. Settu. Fimmtíuátta. Þrjátíu og... Nei. 34. 34, já. Tíu. Ó, já. Ekkert skor. Leggur og leikur, önnur píla Gunnar. Takk fyrir að skrifa, elsku. Mín ánægð. Takk. Bara svolít. Þetta var massadansum minn.
ég að fatta sko, af því að það var bara að koma til hausinu sko. Ég var spáið að skissa bara niður í 19 til þess að styrkja þetta út sko. Það var búið að við Ari og Jakob og Hermann og Gunnar, hann var nú að já, Ari og Jakob það er ég, Jakob og Ari þetta er líka svona gaman á búinn? Herru, þú Ari? Já. Varum við næstir? Hvað verður að skrifa það? Ari og Jakob, Ari er fyrrnefn. Jakob og Ari. Það var svo langt út. Ég var heitur. Hvernig gerir þið það? Ari Jakob. Það er bara Newmats. Og Jakob Ari hana. Ari. In person. Og í það bara. Bara einu, ég ætlar að svitla. Þau myndir reynd. Það var bara einn í einu. Ok, svo byrðið á okkur fyrir mig. Það var bara einn í einu. Já, þetta er mér síðan sveið. Var það að segja að þið langaði að skrifa og tala það? Nei. Nennir þið? Ég held að Matti eitt skrifa. Það er ekki. Það er gegn þetta lögðið. Það átti allir bara í mína 6 hérna. Það er ekki kalla skóla. Ari byrjar. Það hafnaði svolítið mikið í þetta. Já. Já, ég get taka, þetta er 6. Ég er búinn að taka 3. Þá er ég búinn með kvótanum. Þú byrjar að borða hérna? Jú. Já, bara fyrst upp. Það var ekki okkur á. Ok, það er þú byrjar. Byrja bara. Já. Ég má.
Nei, þetta er 75. Ég er ekki öður, ég veit ekki. Þannig að það er fyrir 7. Ég var auðvitað með 82 síðast. 57, 77 og svo 5. 82 síðast. Þannig að við getum bara 78 fættir frá 78 og fyrir 82. Ég sé ekki það Hvað sagði ég? 38.
30. Hey, lekker. Já, það er ekki bara. Þá gerum við þetta bara svona. Æi, maður. Það er síðan svo búl. Boleh. Boleh.
bara loft sko. Áðan hann. Það tekur það 2 Finally. Looks good. Thank you.
alveg. Ég bara útleikur. Útleikur er mikið. Aftur búin að vera ríkissamskjöður bara einstakt. Gaman að veitna já, alltaf skil. Það var komið tíma. Ánægður með þig. Ég bara frábært. Samt að þér alveg ógeðslega. Rika, var ekki það?
Geðveik stemning. Geðveik stemning. Herru, hvað er það? Já, svo bleið. Það er það. Getur þú reiknað út fyrir mig? Já. Ég verði næst til að vilja frá 20 og 30. Það er mér sem sérna. Takk fyrir að ringa í mig klukkan 1 í nótt. Það er 1:30. Já, það var ekki hvernig sem vildi spila það ekki. Það er mest að geta. Nei, það var það. Ella við. Æ, ég veit ekki. Það er bara við, það er ekki verið áður. Allir 32 keppa og 32 skrifa.
Nei, þessu fyrir held ég sem fyrir höra. Og síðan er það 7, 9, 11, 13 og svona. Hvað? Ég veit það ekki. Maður er að spila við næst. Var ekki satt, ég skal bara tjekka á því. Það er bara það sem við pásum næst. Hvað? Ég kom í hálf. Hvað? Það er að taka tek? Já. Hvað heitir þú? Jussi. Hvað segir þú? Hengi. Er þetta að hæga þetta? Og ég hélt að ég var í fljótur, sko. Og síðan bara taka drífa bara borðin og ráða að verða.
Já, það. Í hvora hólfi? Í hvora hólfi, 160. Ég sagði við PFF sko að þú var alltaf að vera ég sé ekki ástæði fyrir að það ekki verið hérna. Þetta er Jósefur Tónleik. Þetta er gríðan þetta?
segir að þú getur orðið góður og þú getur smá áhuga. Já. Ég hef búin að spila það í eftir í 6 vikur bara að segja. Ég var með COVID.